Jotono no phung kaham. Ani bwslai kwsa wngwi tongkha. Bwslai kwsa wngwi tongkha, yokmani mar wngwi tongkha. Tabuk se mui songnani hwnwi, mui maising mosideng khainani hwnwi rwgwi tongo, tei kosoi bwtwi khainai tomato rok rwui. Sing iko rwgwi tongo yango. Bono no mosideng khainani tabuk phungo. Mai khe to mun paijak no. Mai kisa tamjani pek ma hai thaka. Bon thik wng thangano. Kwthwng kerek hinkhe bo kwthwng kerek wngo. Pek hinkhe bo pego. Bejal se mai rok bo. Kosoi swnamjakya kho. O kosoi phuti khaknani thang ukulo tisa rina hinwi. Ang khak tongmani kisa jago hinkhe hinkhe ba. Iko ketlo song thui tonglaio buma bwsa. Tinku hwnkha hinkhe swkango bike bai pheklang thangjak kharma chijajak yakung khorangwi tongkha. Kaham khe himaya bo kisa kisa se himano kharma chijajak. Mai mui chai miya wngwi tongkha. Nahadi thui tonglaio borok. Tabuk datino satung bo tungo, satung bo tungmani mar wngsukha. O tokrok bai jala wngsukha, moso se eri sigo aphuru. Ang bo rwgwi liya bini jala wngsukha. Tong si tong hwnwi. Bono bwswk rw kol manai ba haino habwi mang tongwi, habwi mang tongwi. Sariko twi lusuani hin tongkha ta. Jala wngsukha. Mosideng, mui maising mosideng rok. Moso rok deng paibaikha. Mentu moso chai tong. Kosoi chai tongkha. Mentu! Miya o duita line se ang khukaiwi michiki lusuo. Nahadi ko. Tok khukaiwi amtwi khaijak nukha. Tok mang khukaio. Nahadi. Mo twi lui ma rinai. Sarigo twi lusunai. Mentu se. Waisano kosoi khapla khe chaisika. Waisano. Ang no se nuklak liya waisano bose khaplak chakhe chaisisu. Kosoi aswk tolani kahama. Mosideng mo tabuk ang sapik sinai, mui maising mosideng omono nugwi ang maising o khwi tongkha. Yango tomato, kosoi, alu, berma bwtwi. Boksajak muna naikha kutugwi tong. Tabuk mosideng rok khaibaikha hinkhe hinkhe no tabuk samung paisinai mwkhang rok suwi mairok chasinai. Nok nuk pharmanglakha tini maio khwi tongkha, tano mwsungwi tongkha. Kolomani si mar wngwi tongkha. Kolomani phaikha hinkhe hinkhe ba kolomwi tongkha. Ang tabukno samung rok paibaiwi mwkhang rok sui paibaikha, tabuk sui rokno mai charwi gana borok mai khwijak tonglaikha. Chwng sok khwi tongkha, borok tei tamo khwiyang nai. Omo chwngno uansukna nango. Mai khwijakmani mar wng tonglaikha borok pura. Hai bohok lapsa lapsa wng tongkha, kharma jija ta ang borokno mai charwi sinai. O berma bwtwi rok baino. Abo bongno mai charwi sinai, yango nana chikon. Kakomu bai milok songmani mui ri phaijak. Ang ta bongno mai rok charwi gana. Tha. Sejana mui. Hari yango mai chamani naisingwi tongkha, chanamung joto khna. Mai kutung khub sapigwi maya. Hari papi. Chanamung jakhna. Kal twi khe thui tongwi tongo. Tinku khe biyang thangkha. Tinku, mai chana hare. Tungman, tungman, oma. Tungmani. Chwng bongno bwswk maya khai toni. Chari, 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 thanda wngkha. Nahari. Moro bo kothok hwnkhe chimi rutuk laio. Kothok hwnkhe chimi. Ako bongno aswk boro daily kothok mana hwno. Ang tabuk mai cha sinai. Mai khemani tongmaliya. Nahade ani mayo tam tam mui. Phungni twi nwngjaya kho, twi kakmani tong se maliya ang. Twi bwswk kakmani tongkha. Ayang khe tabuk se mukhang sui hayo. Chwng khe mai se chai tongkha. Tungo kutung. Miya horo mai songma hinkhe bo mai pegwi thangkha, aboni bagwi chai se maliya. Papi sono mai rima se, mai se chalaiya. Twi khe nung suka kharma chijak bo. Pura kharma chijak wngwi tongkha. Tingo twi khe nung suka, papi khe twi nungwi thangkha. Sori, sori durbol wngwi tongkha, bohri phadi. Nahari twi nungwi tongkha, kharma, kharma chija, mai se chayo. Nahari papi hai tong. Papi. Bo tabuk bo nungkha hinkhe nungo, yabe yabe wngo. Papi, nwng tingo tamung tong nono, ha? Nahari, papi bo nungkha. Bono twi kwrwikha, tisa rigana. Hadi mai rwma se cha chaya. Phungo bo chaya borok amtwino. Khairogwi tongkha ang bono. Ang horni se mairok chai paikha, mai khwi tongkha hinwi chai paikha, tomato bai tei alu kisa rwui tei akran mositang baja khai rw. Nahari, yango tamung tolaikha. Papi, Tinku, Kalo, o kayango buma, Kalo. Tinini video aswkno sutung, jotono no hor kaham, bye bye.